Дзӕбӕх нын ут, нӕ Ирыстоны адӕм! Мӕ ном у Алан, Гогаты Таймуразы фырт дӕн. Алагиры райгуырдтӕн, схъомыл дӕн. Фӕстӕмӕ Хуыцау мын ардӕм ӕрбакодта Амырыкмӕ, салӕмттӕ уын дӕттӕм ардыгӕй. Фидар нын ут, ӕнӕниз, ӕнӕмаст. Мӕнӕ Калифорнимӕ ӕрцыдыстӕм не фсымӕрмӕ, Гасситы Муратмӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ кӕрӕдзи нӕ рох кӕнӕм, ӕмӕ ам стӕм. Ам цӕрӕм, кусӕм, фыдӕбон кӕнӕм. Дзӕбӕх нын ут иууылдӕр, кӕрӕдзиуыл хӕцут, фидар нын ут, афтӕ ма салӕмттӕ дӕттӕм. Дзӕбӕх ут, нӕ гыццыл Ирыстон. Мӕ ном у Сослан, Гӕбутӕй дӕн ӕмӕ цӕрын Чикагойы. Ныр та стӕм мӕнӕ ирон адӕм, ирон лӕппутӕ рацыдыстӕм, мӕнӕ не мбӕлтты бабӕрӕг кӕнынмӕ стӕм Калифорнийы. Дзӕбӕх ут, Ирыстоны адӕм, мӕ ном у Батрадз, Гуыбатӕй мӕ ном, алагираг лӕппу дӕн, мӕ Америкӕйы цӕрын дӕсӕймаг аз. Ныр та стӕм мӕнӕ уазӕгуат Калифорнийы, мӕ салӕмттӕ уын ӕрвитӕм, ӕндӕр бӕстӕйӕ дзӕбӕх нын ут, кӕрӕдзиуыл хӕцут ирӕттӕ размӕ. Мӕ ном у Гасситы Мурат, тренировкӕ кӕнын Дигберы. Джабахут, нанизут, ирӕттӕ размӕ. Шалам, мӕ ном у Константин Пономарев, Ира Таражма, специально для Сарамат ТВ.